No nii, tere, Karel, mis me teeme täna, me välja mõtlema, räägime drifti juttu, on ajalootund, siis oleme olevikus, nagu hetkes, kus me praegu oleme, ja siis me oleme tulevikku, räägime veel tulevikuplaane. Ja räägime siis drifti autost, ühest ja teisest täna, võib-olla ka kolmandast, kes sedagi teab. Alustame algusest, ma isegi ei tea, kas ma olen seda rääkinud, miks sai sellest Audist drifti Audi ja kuidas see toimus. Et kui ma olen rääkinud, siis topelt ei kärise, räägin uuesti, äkki osad ei tea. Kaamera taga on Martiniga räägime ka pärast ja alustame siis algusest. Ma arvan, et see oli 2000, oota mul spikker ka, vampiir pusad mörts, vaadake taskuga, spikrid mahuvad taskusse. 2013 käisin mina Tabasalus vaatamas driftivõistlust. Ma arvan, et see on esimest korda, aga see oli mingi teine või kolmas võistlus, mida ma üldse oma silmaga nägin. Ja siis ma vaatasin, kuidas kõik sõidavad nii ilusti, särki-värki sõpradega, mõtlesime seal, et teeks ka mingit pulli, et ostaks mingi auto ja prooviks ka vaata, et mingit BMW-d ei viitsi osta, et võtaks midagi erilist ja teistsugust. Ja vaata, kui raske see drift on siis. Ja kunagi ma olin omand juba enne seda autot, ma olin omand ühte S4 veel ja sellele oli teada, et siin on stokist on juba päris palju jõudu ja kui see jõud suruda kõik veel tagaratastesse, siis hakkab ma arvan pulli saama. Ja peale seda võistlustega läks mingi pool aastat mööda ja tuli odavalt müüki üks S4, seesama S4 siis. Ma võin ta hinnaga öelda, ma mäletan täpselt, mis rahaga ma ostsin see. See oli 3200 eurot maksis see auto. Et täna leiab ka neid tegelikult siukse hinnaga ja siis oligi mõte, et teeme pulli, vaatame, kui me teeme ta tagaveoliseks, mis taga saab, kas taga on võimalik sõita, kas tal on piisavalt jõudu või ei ole ja kui midagi välja ei tule, paneme veovõlid tagasi ja on ta niisama 4-veoline funcar ja siukse ideega see ehitus nagu alguse saigi nagu sai taga harjutatud, esimesed ringid laitses, panen siia mingid klipid ka sellest ja 2014 käisingi ma siis streedivõistlustel kaasa kõik etapid tegemas ja õnnestus ka Pärnust saada üks 3. koht ja siis see street-klass tollel ajal tundus siuke mõttetu, rajad olid väiksed, tähelepanu neile väga palju ei pööratud, täna muidugi asjalood natuke paremad ja järgmine klass, kuhu edasi liikuda, oli Pro M ja selleks oli vaja autot täiustada ja kõige suuremaks selleks probleemiks oli see, et see Audi ei keera ju. Et oli vaja välja mõelda esisilla lahendus. See esisild on tegelikult seal olemas ka, ma ei tea, kas vaatame seda lähevalt. Vaatame korra lähevalt, ma tirin ja siia 2 sekundit. Nüüd avaldan oma saladused. Kuidas Audi keerama saab panna, näed, keerab ühel pool nii palju ja teisel poole siis keerab nii palju. Tegelikult sinna tulevad väiksed nüansid ette. Aga see on siis Harris Weldworksiga kunagi koostöös tehtud õõtsad, ülemised ja alumised. Alumised on juba täiustatud, see on nagu 2 generatsiooni on neid tehtud, natuke teise kujuga. Ja siis ise ma olen seda nii-öelda rooliotsa kinnitus ja Ackermann süsteemi siin aretanud ja autol on tegelikult tõstetud ka roolilatt 5 cm ettepoole, et taga oleks siis võimalik keerata hästi palju. Aga ega tänase päeva seisuga, kes ei oskab öelda, kui hästi see lahendus töötab välja töötatud õigete drifti sildade kõrval. Et sellele on nagu rasket hinnangut panna. Et minu autoga on küll proovinud sõita siin osad inimesed ja nad on öelnud, et see sild on ikka väga naljakas ja nad ei saa üldse aru, kuidas ma sellega sõidan. Et nii palju siis silla juttu. Et seda silda te nägite ka, kuidas me Martiniga vahetasime. Praegu ta jääb siis seisma nurka tolmu koguma ja räägime nüüd selle auto juttu edasi. Ja siis saigi autot hakata ehitama. Hakkasin ühest otsast vaikselt minema. Sai talle sisse tehtud turvakaar nii-öelda. Ja ma sõitsin selle autoga tänaval ka ja tööle koju iga päev, sellepärast oli streedi auto alguses. Ja see turvakaar on Maanteeametist registreeritud. See on passis kirjas niimoodi, et see on kõik legit nii-öelda. Aga tänaste muude modifikatsioonide juures ei ole selle võimalik selle autoga nii-öelda ülevaatust läbida. Aga kui siin teha natuke downgrade'i, tegelikult see võimalus on olemas. 2015 aastal Pro AM-is, siis see nii-öelda debüüt aasta, üldis olin siis 12 23 sõitja seast.
2016 aastal olin 8. 11 seast. 2017 aastal ma olin siis üldarvestuses 10. ja 22 sõitja seast. Ja selles mõttes kogu aeg toimus auto ju arendamine, et siin on mootorit on tal mitu korda arendatud, kergemaks on teda tehtud ja esisillaga on pusitud, on ju, siis on veovõllidega taga on jamatud, et nüüd puruks ei lähe. Ja noh, igasuguseid nipet-täpet asju veel. Ja nagu te aru saate, siis see nali, algne nali, et teeme pulli ja vaatame, et kuidas läheb, selleks nali läks käest ära. Ja üks hetk enam sai mõelnud seda, et vahet ei ole, et vaatame, et kuidas läheb, et kas järgmine aasta sõidab, vaid siis oli nagu siht, oli lihtsalt silme ees, et selle autoga on vaja tuua mingid karikad koju, et enne ära ei lõpeta, kui üks karikas on ikkagi Audiga võetud. Ja see juhtus siis 2018 aastal. Ma sain Pärnus, sain tegelikult kvalifikatsioonivõidu, aga ma ei mäleta, kuidas võistlustel läks, ma olin seal, ma seda ei mäleta. Aga 2018. aastal oli ka Laitses, siis Laitse on, ma ei tea, mingi siuke lemmik mul või ma ei kujutagi ette, kuidas see välja kujundanud, seal läheb alati kõige paremini. Aga Laitses sain siis teise koha 2018 aastal, nagu ma ütlesin, ja üldarvestuses meistritriiti arvestuses Pro M-is jäin ma siis 4. Et tegelikult oleks saanud ka üldarvestuses, ma olin 3. kohal, hoidsin 3. kohta enne viimasele etapile minekut, aga ise käperdasin ära jälle, kuradi Rapla kardirajal oli see, sain kvalifikatsioonides mõlemad nullid ja oli koju minek, võistlustel 0 saada on kõige suurem viga üldse, see annab väga suure löögi ja augu, tekitab üldarvestuses ja sealt ma siis 4. jäin ja ega masendus oli suur ja siis tekkisid auto peale need müügiklepsud ka, ma ütlesin, ei, kõik aitab, see pull lõpeb ära, ma võin müüki. Et see on siis minu parim tulemus üldkokkuvõttes 4. siis 18 võistluses. Ja nüüd me oleme siis viimases aastas, viimane aasta saime Laitses 3. koha, see on siis selle aasta parim ja üldarvestuses jäime 5. 17 seast. Niimoodi, et ei saa öelda, et oleks nagu kehvasti läinud selle autoga, et me oleme domineerinud seal kuskilgi keskel või isegi nagu üle keskmise kogu aeg. Ja kui me räägime veel mingitest statistikatest asjadest, siis see auto ei ole mitte ühtegi korda vedanud võistlustel alt tehniliste probleemidega. Et on trennides juhtunud siin igasugused viperjusi asju, aga kõik võistlused on põhimõtteliselt tehniliste probleemide vabalt näinud. Niimoodi, et ei saa öelda, et Audi on kehv auto, vaadates siin kaaskonkurente on ju. Minu sees kripeldab üks asi ikkagi, et enne, kui ma üldse drifti selle sõitmise ära lõpetan, siis ma tahaks proovida ühte päris autot. Nüüd me jõuame selle huvitava osani. Et tahaks proovida siis ühte tõelist drifti autot. Et kas, kui ma saan selle õige auto, õige esisilla lahendusega, kas ma olen siis kohe drift king ja karikaid hakkab tulema niimoodi ustest akendest sisse, et mul ei ole neid kuhugi panna, või siis ikkagi ei oska sõita ja peab peeglisse vaatama ja ütlema, et mehes on viga, mitte autos, et tegelikult oleks võinud Audiga ka edasi sõita. Ja paljud nüüd küsivad, paljud juba teavad, mis autost ma räägin siin tuleviku mõistes, aga paljud kindlasti mõtlevad, mis saab sellest autost edasi. Martin, tule hüppa ka nüüd videosse. Kas sa tead, mis sellest autost edasi saab? Tegime mingit diili. Tegime diili või? Et ma leidsin hea rahaka aktsionääri endale või koostööpartneri. Kummitused on, see vist ei meeldinud kellegi. Ei, me tegime see diili mitte rahas isegi. Mitte rahas või? Vaid sa ei pea kõike välja rääkima, kõiki saladusi, aga räägime. Ühesõnaga, ma olen osanik. Martin on nüüd selle auto siis ka üks osanik, ehk 50% kuulub talle, 50% mulle. Et ma ei tea, kas sa tegid hea diili või mitte. 6 aastat on see auto läinud siukest drifti, et vähe pole. No jah, äkki hüppan ise rooli ka see aasta, kurat. Ja teed ise tagaveol, siis sa tuled võid hoopis kimbutama kuskilgi võistlustel. No kunagi ei tea, jah, kunagi ei tea, mis see auto täpne saatus toob, aga praegu me saadame ta öelda väiksele pensionile või puhkusele. Teeme mingit muud funni. Ja, sellest autost saab siis nii-öelda track-kaar, lähme võib-olla sõidame miili, sõidame kiirendustvõistlus, sõidame neid karikasarju kaasa, nagu te olete juba näinud, et vaatame, mis selle autoga teha, kõik annab. Kindlasti lähme open tracki ka, ma arvan, sõitma õigele aja peale ikka kiiresti.
Ja mis autoga kaasa said, vaata, nägid? Vaatasin nagu selle autoga, vaata, tulevad ka talverehvid kaasa, pagasnis. Jumala hästi stiil on. 2 ratast kuulub sulle, 2 mulle. Jaa, et võib-olla arendame seda autot edasi ja ma arvan, seda autot näeb kindlasti ka tulevikus, et see ei kao kuhugi ära. Merchi värki saab ka osta, et keegi ei pea pettuma siis, kui nad ostnud Audi selle logoga Merchi, et Audi ära kaob, et ei kaoda kuhugi, et näeb teda igal pool, saab tulla võistlustega katsuma ja võib-olla teeme kuskil karikasarjade asjadel lõbusõite ka siis kõrvalistmele inimestele. Ja ma arvan, tuleb uus Merch ka ilma siis Audita, tuleb lihtsalt logoga ja tuleb ka 350Z kujutusega mingi Merch. Ja nüüd räägimegi siis 350Zist. Miks selline valik ja mida ma taga täpselt sõitma hakkan, siis seda näete nüüd järgimast introklipist. Yeah, I got the juice. Big game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Fuck that, what they doing, keep on doing that. Let's go. Selline see oligi, big reveal, et uuel aastal sõidame siis Nissan 350Z-iga, et lõppude lõpuks leidsin selle auto, et tegin siin videos üleskutse, auto on siin, endiselt sõidame drifti, aga teeme nagu väikse downgrade'i ainult, et tegeleme siis uuel aastal modelismiga, et palju kokkuhoidlikum, ei ole üldse nii kulukas, drift on ikkagi drift, on ju, mis vahet seal on, kas sa sõidad päris autoga või sõidad mänguautoga, äged on ikka ja need 350Z, siuke asi on ka nüüd olemas, et ega ma ei oskagi siis midagi muud öelda, et selline see saaga on siis, et miks seda 350Z me otsisime, et see on nagu drifti näinud ka natuke juba, et siin on stanged katki ja särki-värki ja ma ei tea siis ma loodan, et teile meeldib ja pange ikka like ja subscribe ja nagu neil asjad siin käivad, et kes tahab endale teha Karopoo jookidest ringrada ja sõita puldi pealt autoga ümber selle või ise joosta või päris autoga seal sõrikuid teha, siis selle kohta on ka link all descriptionis, neil on nüüd veebipood ja on ka minul sooduskood Vampiroja 10, sellega saab siis 10% alla, et mingi ostki siis Karapood ja räägime siis asjaarmastaja endaga ka. Et kes nüüd aru ei saanud, siis tegemist on ikkagi naljaga, et ma kahjuks ei tule sõitma drifti. Aga võiksid ju? Võiksin jaa, et modelismis on täitsa olemas drifti klassis. Eestis ja sina käid ju välismaal võistlustel ja tase on kõrge ikkagi, ega see mingi nalja tegemine ei ole. Eesti tase on juba kõrge, jah? Juba kõrge. Palju Eestis aktiivseid, ütleme, niisuguseid driftijaid on? Ma arvan, et kuskil 15-20 inimest. 15-20 inimest. Ja kui tahaks nüüd teised inimesed ka proovida selle autoga sõita, et mul tuli täna jumala hästi välja, siin sõit Karopoo joogid ümber. Kui keegi tahaks tulla proovima, et kus niisuguse asjaga proovida saab? Meil on oma rada tehtud, rada asub Väike-Männiku 5, 4. korrus ja seal saab siis rendiautodega saab proovida sõita ja kellel on oma auto, siis muidugi saab enda autoga ka sõita. Okei, ja panen siis lingid ka alla descriptionisse, et saate minna, vaadata, tutvuda ja tulla sulle külla ja sõitma, et äge on. Ütleme niimoodi, et nagu päris eluski vajab päris palju harjutamist. Ega ei ole nii, et võtan puldi kätte ja hakkan siin küpsetama. Ega ka minul ei tule. Ja vaata, see autod keeravad, nagu päris autod ju. See on ka Wisefab või see on mingi pultikatel oma mingi släng või ei ole või? No, Wisefab veel ei ole jõudnud modelismi maailma. Aga äkki kunagi. Ja nagu sa ütlesid, et 350 kered on päris haruldased, et neid pole võttagi või? Nagu mulle autootsingud on niisugune haruldane, et tegelikult autosid, päris autosid on võtta, aga kallid on. Aga mis see puldi pealt auto, ütleme, et alustajale, sisenejale maksta või? Ütleme, päris sisenejale selline hobikorras võiks olla kuskil 400 euro kanti. Kui mõelda võistlemise peale, siis hind läheb kuhugi
kuhugi 600-700 euro renti. Lastele ka meeldivad autod? Meeldivad. Nemad sõidavad ka. Sõidavad ka, ma arvan paremini kui mina jälle. Jaa. Ja räägime siis sellest 350 setist, et miks siuke valik ja miks ma seda otsin ja miks ma tahan drifti autot ehitada ja mismoodi see kõik välja hakkab nägema. Et ma tahan ikkagi olla eriline, ma ei hakka mingit BMW-d ostma, BMW-sid meil on küllalt, neid on kõik ehitanud, kõik ehitavad siiamaani ja tuleb juurde ka, aga Eestis keegi ei ole ehitanud 350 setti ja ma tahan olla see esimene. Hakkan siis JDM-i meheks, Nissan on JDM või? On või? Vist on ja no nii kursis ma sellega ei ole veel, aga eks me õpime. Sellest Nissanist tuleb siis täiesti uus episoodide seeria. Me võtame täiesti tänava auto, ma hakkan taga tööl käima, nagu ma selle autoga kunagi käisin ja lähme kahjuks teeme väikse tagasihüppe, lähme tagasi back to the roots, rohujuure tasandile, lähen siis sõidan street klassi uuesti sellest aastast, loodetavasti kui me auto leiame õigeks ajaks. Näitame, kuidas alustada driftimisega, mis sellega kaasneb, kuidas näeb auto ehitus välja, siis nullist näitame iga upgrade'i ära, räägime sinna juurde, miks ja kuidas, mida see aitab, milleks see vajalik on ja lähme siis võistlustele, sõidame ja arendame kogu aeg autot edasi sellel aastal. Kui kõik läheb plaanide päraselt ja ideaalselt, siis aasta lõpuks peaks olema see auto Pro M-klassi nõuetele vastav nii-öelda ja võib-olla viimase 1 või 2 etappi saab taga sõita siis Pro M-i, kus me praeguselt sõitsime. Et streetis lähme teeme siis käe soojaks, et vaatame selle auto, kuidas ta käitub ja vaatame, kas ta on üldse võimalik sõita või ei ole. Ja siinkohal üleskutse siis kõigile, kes tahavad seda üritust toetada, nii-öelda sponsoriteks hakata, ettevõtjad või lihtsalt rahakad fännid või inimesed võib alati ühendust võtta, et uue auto ehitusega kaasneb igasugust kulusid ja kui neid kulusidki vähegi kuidagi optimeerida saab, siis see tuleb alati kasuks. Et me saame YouTube'is näidata siis teie tooteid, kes tahavad meiega liituda ja nii edasi. Et selle sponsorlusteemast me üldse tegelikult tuleb uus video, et tegelikult saavad ka aidata täiesti tavalised inimesed, aga sellest me juba räägime siis, kui on päriselt auto olemas, mida saab käega katsuda. Oleme ikkagi 350 Z otsingutel, kupee ja manuaal siis, et pakuti siin automaate ja kabriasid, et need ei kõlba. Et olid abivalmis inimesed, kes pakkusid ka USAst toomist, aga USAst toomisega läheb natuke liiga palju aega ja selle arvele võtmine, nagu me kabriost õppisime, on siuke natuke tülikas, siis me otsime seda ikkagi Euroopas seda autot. Ja mitte valepoolse rooliga, sellepärast ümbertõstmine on väga keeruline ja ma ei taha valel poolt driftida, et ma ikkagi olen harjunud siin vasakul pool istuma, mitte paremal. Ja kui Eestist siit autot ei leia, siis tuleb Eurotrip, lähme Euroopasse otsima ja äkki Martin leiab ka endale mingit vägeva pilli ja tuleme sõidame tagasi nendega ja siinkohal ongi kõik. Mis sa teed mingit optilisi illusioone siin? Õpin uut keeri. Jah, ja ega siin muudki ei oskagi öelda. Nägite seda puldi pealt autovärki ja ega ongi kõik. Pange like, subscribe ja kommenteerige, mis te arvate siis uuest crazy'st plaanist ja kui Nissaniga sõita ei oska, siis mul on veel üks salaplaan. Tuleb uus Audi, kui Nissaniga sõit välja ei tule. Martin raputab pealt kaamera taga, aga mul on ideed niimoodi, et aga see on juba väga kauge tulevik. Ärme sellele täna mõtle, aga ootame lihtsalt, kui üks automudeli mark läheb natuke veel odavamaks Audide poole pealt. Tahad siia lõpetuseks ka midagi öelda või? Ei, Karel võtab siis uue Audi, kui pensionisambast raha kätte saab. Jah, kui päris pensionisambast saab need rahad välja võtta, riik lubab, kui kesti lubab rahad välja võtta, siis tuleb see 3. driftikas. Siis ma pärast hakkan ise ka juba sõitma, noh. Cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. When I get in my groove.